Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Hazi za urekebesha eshiwandza sha uhantsi magari harumwa eshiwandza sha ndege sha Bandari Salama Mwali zihisa zinjia ndziani. Sport, mfumontsi inu ndo zinjia ndziani wo mshindo finali wahe championnat sha twaifa sha mpira wa mndru harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni. Zinu mwengoni mwa zimada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Owakazi waho mdji wa Itsinkudi ya Washili walahiki ha sheo na sheulila ye mhuu wahe daula Azali Assoumani ye djumwa inu. Zinu baada raisi uswalia ye djumwa ya leo harumwa mdji unu. Shabaha usoni mwa raisi Azali Assoumani, opara wandru wake harumwa amani na usuluhivu, mbinga ya mkoba dzima na maendeleo mema. Harumwa ze hutuba zatekeleziwa baada ukamilifu wahe swala, owarenga omrongoo watekeleza ze shukra zahao na usisitiza le suala lahe amani hale dara harumwa ebavu ne ntsi kamili. Ngarishukuriyao kadhalika he amani nkuu ilo harumwa entsi inu. Hauka ye duniya indja hatwari ya umani. Pia, Mwenyezi Mungu hadjaaliya entsi yahatru ngiyo na amani ndjema harumwa emasiwa. Ngarishukuriyao he jitihadi waifanya, watriye matwabibu jitihadi, wandjie harumwa emiraya ne madaho ne midji, wafanye mashantsho, Mwenyezi Mungu aritrie harumwa hifadhwi yahe. Rikubali isho rarwaliwa, rishukuriya. Ewindji yahe Washili ne Dimani, rika udjari ukoshele marahaba. Rishukuriye. Rishukuriye jitihadi wafanya, lilo dziso djema walifanya. Hopvehe mwana hatru, mwananyaho, ambassadeur Washili. Upande wahe mhuu wahe daula, harumwa ehutuba yatekeleza, hasisitiza kabisa djumwa le suala lahe amani hale dara harumwa ejimla yahe masiwa. Zinu hapvo yakaya amani ndo mbinga ya maendeleo mema na mkayo ndro harumwa haina ntsi. Narishiliye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Washili na Dimani, namshukuriye Mwenyezi Mungu. Hauka udjo mzidiani kamwe wapvendze. Haukaya rinkwa ze neema sontsi pia, si wanadamu. Mwenyezi Mungu nde akaupveha. Sha harambia ukaya, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Eka ngwandzo waze ze neema za Mwenyezi Mungu kuna ushinda. Yapvo kuna ushinda ngapvo fasiri mbili. Ngapvo izo udjuwao pvoko kuna ushinda uziwaze pia. Sha efasiri nkuu ngapvo kwata kutsudjuwa ka yo neema yahunika. Wakomori wadjaka ufasiri yapvo, ukaya enadi ngapvo wandru ko kwadji ndjema itsiko mozilawa. Nadjande ritsike mwengoni mwa wandru wao. Beka rihimizilawa ngeri zidjuwa, yapvo karidja shukuriya. Sha eka shukuriya, Mwenyezi Mungu tsodjo rizidishe eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Eka ngapvo kalima ya handani nde amani. Juzi harumwa e Muharram, rika ufanya darsa hau ngapvo mwana hatru yadja pvanu, yadja kaureleza mumdungo radio, hamba ye amani itrende ya ye imani. Aka imani apvo uka imani, ndeka ngapvo amani. Yo nde mana hareleza pvo, mweshele usudungu ndrongoo, ka wakati Firauna yenda hata sobarini yandzo amini, hamba ka الآن, trop tard, too late. Wenge pvanu eka ngapvo amani, ndo udjo ufanya ndrongoo izo uaminihu. Ngamshukuriyo. Nabashira marahaba, wandru waka uhutubu pvanu waili. Raka ufanya hutuba shikomori, raka ufanya shiarabu. Ebo nge apvo, ne mna rege dhwamana he pvanu. Harambia ukaya, Mwenyezi Mungu hamba uka, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Ngwadja raha fasiri أولي الأمر. Mufti Mungu namrehemu hanifasiri yayo. Hamba أولي الأمر, wandru tsoleo ne raisi, akade ulo mlimani, wandru tsombona pia. Sha pvanu أولي الأمر, itswanisa ho dahoni, we wazaya wana, ulo ne dhwamana iyo. We ulo na mdrumshe, ulo ne dhwamana iyo. Raha kudja hundra bahati wa waswilize ndrongoo izo sha ho enshi haho, eka ngwao pvwadzima, yo hangwa ijtimai na mndru ngena dhwamana ya pvwanu uli amri ndo wandru pia. Owandru washe wadjau kwadjaka tengwe mbili nao kwadjatsatsaza ye furaha yahawo ha ushukuria ze juhudi zahe muhuu wahe daula yazitra ndziani he faida nkuu yahe maendeleo usoni yahe ntsi, na utsaha ye raisi wahe jamhuri yazidishe ze mbwana za utsaha owana wa Komori wake harumwa mwendo mwema ha upanga maudu ndjema yahe ntsi. Narishiliye mdzadze mdzima mwengoni mwao. Mwenyezi Mungu nadjaliye, opvanu yali Azali asiha yatsipvuliliye, yarirengeze ze ntsi yahatru, yarirengeze wana wahatru, pvatsike ulevi, pvatsike ulaba, wana watsike wedzi, wana watsike walevi. Ngandeleo ne taarifa habari, onesa ukaya hazi za urekebesha eshiwandza sha uhantsi ye magari harumwa eshiwandza sha ndege Bandari Salama iho Mwali zinjia ndziani. Inu anzma itrilwa ndziani ne wizara yahe le bundo lahe ntsi, ha tafsiri ya unika eshiwandza sha ndege sha Mwali picha ndjema ne sharafa shalingana nasho. Stawiya Zakaria na Bakar Kasim wende na utasi habari, maelezo pvwadzima na Halda Hamidi. Ze hazi zinu ngezendesewao na ishikao sha Shinwa CGC ha msharikiano na iwizara ya libundu. Na wizo zaharamiwa fuvu la mali likiasishiwao milioni 70 mapesa ya shikomori yalawa harumwa lifuvu lingiyao harumwa iziwandza za ndege. Imadhumuni de usahilisha umbiro wa imaraya harumwa ishiwandza sha ndege sha Mwali, haipvo ikao wakati wa mvua nyengi umngiyo harumwa i aéroport inu iyo ka ha udziro. Bon, effectivement, par rapport na planification yahatru sur l'aménagement, ridemande le ministère wa essayer ruone comment djo essayer i aérogare ya Fomboni ike na isura ya lazimu. Parce que déjà, Fomboni igauha, ngena sura ndjema. Pvao ibidi mdjeni ashuka aéroport, ashuka aone mba, c'est vrai, Mwali igauha. Pvapvo karina udjo rarengeze Fomboni, be ita vitrine ya ungia Fomboni, kia Bandar Salam, ngerisao. Ulawana na imadhwamana walio harumwa ishiwandza sha avion shinu, umrengeledzo pvahanu pvanu inu ndrongoo ndjema. Zihazi zatru ngezendeleao ha uzuri, eza handani ngeritoa zimarahaba zatru harumwa emuhuu wa ishisiwa mana yo de mndru wa handani raka randa ramuona. Za pvili ngeripvosheleao i direction ya ministère ya aménagement, ipvo kamba waruono mba wasi wanadamu, wakubali ridje rifanye hazi na wao, donc, ngerombao Mungu ikamba hazi zifanywa pvapvo ikena mana na wasi harumwa i Mwali, haswa tana harumwa lidaho la aéroport, plus précisément harumwa i Komori, ikamba ntshafu na izo ndrongoo za haka pvale ikamba rombo Mwenyezi Mungu ndazilawa ka Mungu apvendze. De uyesheledza ya uka ishiwandza sha avion sha Bandar Salama kashisi djibu imahutadjio ya lazimu ya iziwandza za avion. Haizo, ibaki de udjua wakati ndrini imadhwamana wadjofikiria umrengeledzo wa i aérogare ya nyumeni, haipvo ikao ata upara apvasa ze hazi zikofanyiwa pvanu kazisifanyishiha. Harumwa ntsihu nne, madhwamana wahe idara ya ushuhulihano wa kazi harumwa wakati wa kafa waka udjihundra harumwa mkontsi wa hazi. Edjumwa yinu ndo waka ukaza kifu ze hazi wakaendelea nizo, zikao unyamilia djumwa ye namna zontsi za uruhusu wakena namna ya udjihudumu ha ujadidisha ze hadhari za uwana ne makafa yakao ujiri harumwa wakati walio mabadiliho yahe hawa nano mndrindrindro wahe ardhwi. Narishiliye mdzima mwengoni mwe madhwamana. Omsomo unu rafanya pvanu, atelier inu, donc ya waka emisomo ya wanika ze base za husu ye gestion de risque et catastrophe. Halafu wandru wadja wa développer scénario, mathalan, naka pvwadjiri cyclone, naka pvwadjiri tremblement, en fait, de terre, au naka ngapvo épidémie, e namna ilazimu wandru wadjicomporter ili wafanye zihazi namna za lazimu. Kamdjuwao harumwa gestion de risque et catastrophe, ye planification. Ye planification yo ndrongoo muhimu. Ngapvo ye plan de contingence nationale, sha ngapvo ye plan de contingence insulaire. Sha haina isiwa yapvo ngisho na ze particularité, ngizo na spécificité zayo. Donc, zihazi zinu zafanyiwa pvanu leo, ngaridjo henda tsena ra réviser ye plan insulaire ya Mwali, ya Ndzuwani, na hunu Ngazidja. Yapvo ye maraya wakati uwo wanu ngwadjo hundra occasion, wapare ze communauté, hulawa préfet, hata waswili chef du village, ne maraya, wadje, djori, ne société civile, no wandru pia, wandru wadje wahadisi. Parce que ze ndrongoo zinu kazidjahusu Direction Générale de Sécurité Civile. Basi, inu yaheze communauté, yahe maranyi. Rika udunga ye maelezo yahe mudir jimla wahe COSEP, idara ya twaifa ikao shuhuliha no wakazi harumwa wakati wa kafa. Ngandeleo ne taarifa habari. Mkontsi waka unyamiliya dju Mombasa wo mva wahe matembezi udjimiziwa hunu Moroni. Taratibu za uwana no mtomo manani wa ulanga ngazipasiwao udjotilwa ndziani ili ubarikisha taratibu ya ukurubisha owandru wa matembezi wadodjihisi harumwa ulanga mwema tsibahi waswafiha. Narishiliye mdzima mwengoni mwa madhwamana wenyi huandaliya omkontsi unu. Tourisme ya Komori hama ndeli mdjuwao, iyo mengoni mwa ze secteur phare ikao e gouvernement idjo handza itire ye développement yahe ntsi. Mengoni mwayo nde développement yahe écotourisme, he nature raniyo. Ngapvo sharia shafanyiwa ne daula, ikao ma partenaires ngwadji appuyer wo wasaidie daula ili eze zone écotouristique zi protégé. Eze zone ikao ritsaua riwasaidie, nde au niveau du Karthala, Montingui, Anjouan na Parc Marin ya Mwali. Owandru waenshio harumwa ye eze zone izo, ndeze communauté, wo ushinda wadjua waka tenté wa abîmer nature ili waenshi. Yapvo wandru wawo nge lazimu riwatsashie namna ya uka waenshi, no watsimenye nature, hauka iyo nge, iyo mengoni mwa izo rihuzao apvaha. Karthala hundru mahala ni kodjihundra ze plante rambao plante médicinale. Donc, rika usomesa ma jeunes, ikao waheze communauté izo, ili riwanike namna activité rambao génératrice de revenus, namna ya ukaya wafanyi hazi, wahundre maesha hao, no wa conserver nature hama ndeheli iliyo. Ye djumwa yinu baadhwi za likoli zikamilisha misomo ya mwaha yahazo no wanazioni wesa warenge uvumzi. Mfano wahe likoli Enumeko ikao wanazioni waka udjihundra na nyiso za furaha na ulahana kinanya hata mwahani hapvo wakahenda harumwa uvumzi. Azihari Mbaye ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Lala unono likoli karibu uvumzi, linu lile djimbo liheziwao no wanazioni wahe majumba ya msomo ya malipvio yaho mdji wa ezi, washerehiyo mwiso waho mwaha wa msomo, mwaha 2020, mwaha 2021. Mndrongole wa hama, unu ndo wakati wa furaha wa mwaha wa msomo, hapvo yaka wanazioni ngwaona furaha ya tumba mpaka. Sibuzi wanazioni ngwaone furaha hapvo wendao harumwa uvumzi, ama pvwadzima na harara. Examen zipviri ndro, ngandjiviwa tsihundru bonne note. Andjiviwa pvo roha vacances sha ngantabiho baada tsina kodo ne wandzani wangu. Tsina dowa para, tsina dowa ishia. Sha, ngapvo wakati ndjo waona karindjia, insha Allah. Yeze goûter kutsutabia vuko donikiwa? Bari shi yeze goûter. Eze goûter ngantabiho parce que tsina donikiwa ho dahoni. Oh, non. Ngandjiviwa. Ngandjiviwa pvo rende vacances, sha mdjo leshelo wandzani wangu. Ipviri ndro. Ize kongo kagisomo pia. Tsende tsihundru 19,50. Ok, ye, wanu ngwendo vacances leo kuno kodo no wandzani waho, ye ngawedje? Ngandzi sote na imba, pvisha ngandjoka ndjoko kudinzi wao. Rifanya ye examen ipviri ndro, rifanya zingu, rifanya madessin, ridécorer. Leo riko coller ze feuilles, maudu dje rinikiwa ye yadja premier, no yatsodja premier. Ulo vacances. Bantu, lwelala mosi. Rodjiviwa. Nusu ya madhwamana waho wana, wo urenga wo wakati wa uvumzi unu, wasomesa owana wahao ye dini ne malezi ya kiislamu, hapvo yaka owana ngwarengao wakati mwindji harumwa ze likoli. Mvasa yawahe taarifa habari, harumwa zihusianao ne ze ndola, mahsusu harumwa mtsindziho heze nikahi, Mohamed Hussein Dahalani, mdzima mwengoni mwe maulama wahe ntsi, nguzielezo he namna yinu. Twalaka inu ndrongoo ndziro kabisa harumwa Usilamu. Ukaya Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam hayenesa ukaya أبغض الحلال عند الله الطلاق. Ye ndrongoo ikao yo halal, sha Mnyezi Mngu kadjibiwa nizo twalaka. Hasibabu ya izo ndola ngelazimuo subira, ngelazimuo mwelewano, ngelazimuo wandru waishelee ila owana, ukaya twalaka yona hatwari ndziro, osoni mwa wana, osoni mwe mbaba, osoni mwe mdzadze. Wandru maulama wontsi pia, hususwan ma psychologue, wandru washuhuliani hao ne ilmu nafsi, ni ambao psychologie, izo pia ngwaenesao ukao wana ikao walawa harumwa fami, ikao wakaya mivurano baina he mbaba ne mdzadze, wana wao uhundrana na mushkila ndziro harumwa ula msomo wahao, harumwa ula mwashi hao. Twalaka, hama ndizo ikao ndo raenesa ukaya, eka isha ihundriha ukaya, baada wandru wafanya jitihadi ya mwelewano baina ya he mbaba ne mdzadze, omwelewano ula kojamkinishiha, yapvo Usilamu uruhusu wa twalaka iparihanihe. Hasibabu ya izo, harumwa o wakati uwo, ikao nde emdrumshe, ikao ko uparihaniha hodahoni, harumwa le pvandza lila, yalo harumwa, yani, aida hahe, ngelazimuo mndru mume yadjuwe ukaya pvo ngapvo dhwamana ndziro ya lazimu yake nizo, ketso lazimu emdrumshe ula yatsovuriziwa, sha ngelazimuo yatunde ze ndrongoo zahe mdrumshe ula zontsi pia, hata mezi miraru iyo itimu, wakati iyo ika ngudjo lolwa, yalolwa. Haundjia harumwa mkade wahe la muzika, Faraz na Norena, wanazidjana waili wa pvandzi wahe ntsi, watoa djimbo la mwando lahe album waipanga nao waroha harumwa lidaho la muzika watwaniya la Cheikh MC. Nourdine Said na Nourdine Ibrahim wafanya utafiti habari. Damna we karidjakana idée tsa zila. Parce que mimi Cheikh tso hudja ihundre yakaya bo daho naniso composer. Tsidja, bam. Bo mza mwandzo ufanye prod style kadha. Bam, tsidungu. Weka hule linu djimbo mwengoni mwe madjimbo sita yapanga ye EP ya Faraz na Norena. Harimwa mbihanyo wa la muzika wa shikomori, R&B na afropop, ye madjimbo yanu ngayaswifuo mahaba, ye makati ya furaha ne ya mahoza. Hadisi ya mahaba yandisa ha furaha yahisa ha masikitifu, holiho ndo mtsauliwa ye mdrumshe hau ye mdrumme ne ze kabila. Ouais. Ngapvo mélange. Ouais, ngapvo mélange, ça. C'est comme si ama kandzari onese environnement, eheli wandru waili wakoandzana, eheli wakoenshi, ngwawandzanao, après, wadja wamana, ngapvo ze problèmes familiales, ngapvo ze contraintes, na izo pia, rikandza juste ridévelopper e côté iyo harumwa album iyo. Inu fikira yalawana na Cheikh MC, mwengoni mwa wapvandzi wako upvenua owanazidjana walio na ujuzi harimwa ela muzika. Wakati riramba ukaya mesi ridéfier covid, ngapvo zindji zazilihania, sha emiandji rarenga lasi na wapvandzi wahatru, en tant que producteur, ngalazimu rende jusqu'au bout. Djari hundre fikira yinu, ya ukaya riwatsanganye waili, ukaya izo force mbili, ili ritowe album yahao, rifanya format EP, six titres, ngatso towa na six titres za sa, inshallah. Général, mwanamshe wamba madjimbo ya mahaba, havumbwa mwanamme, au mwanamme havumbwa lengo wo pvadzima, wamba zifikira, umani, wandzanao, na thèmes zilo plus profond. Voilà, nde idée yahe projet. Ye mwezi 27 wa août rilo nuwo, ndo ye EP ya madjimbo sita ya Faraz na Norena yahudumlwa udjo tolwa. Mono ze message de rangu mwando ra annonce harumwa ze réseaux ka ngaritoao EP, ngaritoao EP. Mono ze message zidjao privé, ono. Soutien, ze courage. Donc, à moi remercier ha mwando. Donc, merci wako ni suivre et en espérant ka ngwadjo djiviwa. Sport. Sport, mfumontsi yinu ngazipasiwao ndziandziani ze ntsabuho za mpira wa mndru harumwa mshindo finali wahe championnat. Ngazi Sport ya Mirontsi na FC Espoir ya Nyumashuwa ndo mazama ya mpira yadjoka buwa ze ntsabuho harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni. Swadri Saidi ngurinikao maelezo zaidi. Baanda wawaswili harumwa mdji wa ezi wa Moroni, hunu kawalatsa wakati mana hunu wangia ndziani, ha utsatu wadjitayarishe ni wake tayari wakati ka hunu wadjangadzie imatshi ya mwando yao baina ya wao na FCN Espoir ya Nyumashuwa ifumontsi yinu. Ridja pvanu riteze tournoi, ridja pvanu encore une fois, ra réaffirmer amba wasi nde ma champion wa Ndzuwani, marudi haluka amba wananyatru wa Espoir nde ma champion wa Mwali, marudi haluka amba wananyatru wa Bombo Djema nde ma champion wa Ngazidja. Na inde mara handa lishama la umuji wa Mirontsi wangia harumwa dangadzo modelini, na hao pvandru wao hunu wanatwama kabisa pvamoja na ataki yao kao ibingwa pvamoja na Naimudine Antoine, ajulwa dzina la Polyvalent, wakati kao hunu atia magoli 10 tu harumwa mwaha unu. Na unandrisa uteza boli, tsandrisa 2015, c'est la première fois, na pare bahati, leo njo teza harumwa phase nationale, harumwa stade Bomeri ya Ngazidja. Tsitia mabui 10 Ngazi Ndzuwani, Mungu anidjaanliye nje nizidishe zaidi, zaidi, jitihadi naifanya Ndzuwani, njo nifanye Ngazidja pvanu, inshallah. Simia mwana mwezi mwa mane wasi ridjipréparé, wasi ridjoteza, na simia mwezi mwa mars ovinge coupe kamwe ngwapvendze. Na baadhwi ya mataka morde baloto ili hunu katsopare bahati ya uteza tu imatshi ya ifumontsi yinu, mana hunu wako dju. Na ye ekipu inu alhakika ikana udzevu ya uteza tu idaraja ya twaifa harumwa upvande wa Coupe des Comores nyangu mwa 2017. Be umwaha unu wanatwama kabisa amba watsushinda warenge championnat shinu, la ukana hunu ibombo ndjema yo ya baoni. Lini dangadzo, na uyo wantru ushindana, yani mashindano, dangadzo, mshindzi, ule wa uonja, uenda, hau ayenyesa vraiment maarifa, ushindzi, na jitihadi. Bombo Djema rikari teza harumwa tournoi. Vavo rikari la Maurice. On avait déploré beaucoup de blessés. Nasi ridja rwashindi, mwaja na riteze finale ya Coupe des Comores, rwashindi, nde hali le football. Na zahusu tu upvande wa imatshi ya FCN Espoir ya ho Nyumashuwa, harumwa upvande wa lisiwa la Mwali, pvamoja na Ingazi Sport ya ho Mirontsi, harumwa upvande wa lisiwa la Ndzuwani, hunu bolini, hunu wantru watsodunga ha ndzia za direct, harumwa upvande wa imbawa ya ORTC. Habari za ulemengu. Kabla suka za kifu ya taarifa habari, wa Afghanistan, mataliban ngwahutadjiao mahadisi ya utsaha amani na ngwatsaha wadjau mahadisi ya mkayo pvwadzima ne dunia. Yo Haiti, ntsihu sita no mdiho wahe ardhwi, ikao wandru zaidi